بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن جسمه فيما أبلاه، وعن ماله من أين أخذه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: لا تزول قدما عبد يوم القيامة, кхоана къематдийнахьа саг ше дӀаоттадаьча метте дӀаваргвац, حتى يسأل عن أربع, диъ хӀама хатта даллалца. عن عمره فيما أفناه, цо яккха ха хоаттаргья цунга цу ханах фу дир аьнна. وعن جسمه فيما أبلاه, дегӀ хоаттаргда цунга цу дегӀах фу дир аьнна. وعن ماله, рузкъа хоаттаргда цунга, من أين أخذه, мичара хьаийцар Ӏа, وفيما أنفقه, мичара дӀадахийтар Ӏа аьнна. وعن علمه, Ӏилма хоаттаргда цунга, ماذا عمل به, цу Ӏилманца Ӏамал яьй аьнна. Е дуне фуд ховш, е дуне дита а дита, ахарте фуд ховш, из лийха болаш болчар, ай овлияаш. Цар йоах: فعليكم, шоана тӀехьа да, بتقوى الله, Даьлах кхерар, وذكر الآخرة, ахарте диц ца далтар, وذكر الموت, валар диц ца далтар. قال الله تعالى, шийца тоам мел боацача хӀамах цӀенволаш волча АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу: أستعيذ بالله، قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى. Ӏа дӀаала, йоах Дала вай пайхамарга: قل متاع الدنيا قليل, дунен пайда кӀеззига ба аьле дӀаала, йоах. والآخرة, къематди, خير, дикагӀа да, لمن اتقى, Даьлах кхераш болчарна. فمهما جمع الإنسان من المال, саго мел рузкъа гулдаьдар аьнна, وتنعم بأنواع الملذات والمشتهيات, тайп-тайпара цун дегӀаца чам болаш дола хӀамашца цо пайда ийцабар аьнна, لا بد أن يفارق, къастанза варгвац из, ذلك, цу хӀамах, بالموت, валарца. Валар доагӀаргда цунга, цун вӀалла ца хийттача хана. ТӀаккха йоах Даьлах кхераш болчар, овлияаш: اذكروا ما جرى لمن قبلكم, шул хьалха дӀабахачарех хиннар хьоахаде, من الذين جمعوا الأموال, рузкъаш гулдеш хинна болаш бола. كقارون, Къарунах тара, الذي خسف الله به وبداره الأرض, лаьттанга Дала Ӏочуийста хинна волаш вола, из а цун цӀа а. والذهب الكثير الذي كان جمعه, цо мел гулдаь хинна долаш дола цун деррига дошо рузкъаш. وكان قدر ذهبه, цунга хинна долаш дола дошон боарам, ما لا يوجد اليوم عند دولة من الدول. Тахан укх дунен чу йолаш йола паччахьалкхенашкахьа паччахьалкхенга дац цунга цу хана хинна долаш дола дошо рузкъаш. Дала лаьттанга Ӏочуийстав из ший мел долаш долча хӀаманца. وكذلك, иштта, ما جرى لشداد بن عاد яхача сагах хиннар хьоахаде, الذي حكم الدنيا, укх дунен доал деш хинна волаш вола, وكان تحت يده, цун кӀал хиннав, 260 ملكا, 260 паччахь хиннав цун кӀал цо яхар деш. وكان على الكفر, керастал тӀехьа хиннав из, кафир хиннав из. وأراد أن يبني مدينة, шахьар е аьнна лайна хиннад цунна, أوصافها, цун куцаш, цу шахьара куцаш, كما سمعه, шийна хазарах тарра, من أوصاف الجنة, ялсмален куцах тарра долаш, е аьнна лайна хиннад цунна. فجمع الذهب والجواهر, дошош, жовхьараш гулдаь хиннад цо, من الدنيا, укх дунен чу. وبنى في 300 سنة, 300 шера, مدينة, шахьар йир цо, شبهها بالجنة, ялсмален тара хургйолаш. ثم دمره الله تعالى وقومه, Дала хӀалаквир из а, цун къам а, чӀоагӀа болаш бола мух байта, мух хьакха. قبل أن يدخلها, цо ше хьаяьча шахьара дӀачувалалехь. وكان عمره 900 سنة, 900 шу долаш хиннав из Дала из хӀалаквеча хана. ХӀанз укх хьехамо вайна хьахайтар фуд аьнна аьлча, цу дӀаяхача заман чухь цу нахаца, цхьаболаш болча нахаца нийсденна долаш дола хӀама, цунах вайна масал а оттадаь, шийна укх дунен чу вагӀача хана укх дуненца Ӏеха ца луш, Дала шийна деннача хӀаманца кхоачам беш, из дӀаваха везаш хилар да, Даьла раьза волаш йола Ӏамал хьа а еш. Дала иштта дӀадаха товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.